estudiar, hacer, hacer tareas, extrañar a mis amigos y, y, e- y escuchar lo que la profe dice. Que siempre vengo feliz a la escuela y aprender. Que yo hago bien las tareas, vengo a aprender todo y ya. Que vamos a estudiar mucho y que vamos a aprender mucho. En que voy a aprender mucho. Ya. Que voy a aprender mucho. Voy a hacer muy bien las tareas, ya. Que toca va como la posibilidad que toca que preparar las tareas. Y sí, me falta todas las materias todas las materias y ya. ¿Qué pienso cuando vengo a la escuela? Que vamos a aprender cosas nuevas, que cada día la profe va a traer nuevas actividades y ya. La escuela de Miraflores ha sido todo un reto. Yo lo relaciono con experiencias significativas y es una manera de afirmarme a mí misma que puedo, que soy capaz de lograr muchas cosas y que esto es lo mío, que me gusta mucho estar acá en la escuela, en la sede.